Iya ko meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar na anjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkada, "Syahrul Rajab syahrullah." Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silakan memperbanyak puasa, itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka okko uleng Rajab. Magi wakkada makanja, nasaba engka dua haddes ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, ko uleng Rajab nasaba passidekka, napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge, iya ko meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de' gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasae ko Jumai ko elei, nappa tatempele ro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Taala de' nenreki pana itu. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi ya ko berkaitan dengan keadaan, uleng ini adalah bulan Rajab. Iya tu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling masyhur doa napaggurungeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambayangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iya ko barakka illau berarti derajat. Iya ko makkeda te berkah berarti kualitas. Iya ko mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya, nilai. Ina iya ko meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar na anjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkada, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Taala. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, naseng Nabitta. Syahru Ramadan syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, iya ko makkeda syahrul Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Taala, berarti istighfar ko tu maega. Iya ko ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iya ko uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban dipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan salat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangengngi, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya ko jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iya ko iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatamai ro paddoangeng. Okko ilalenna uleng Rajab, matu sampai Sya'ban, iya ko pi Ramalang matu, nappa paji baca. Iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iya ko iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai, "Allahumma anta rabbi." De nakkeda astaghfirullah. Makkedami, "Allahumma anta rabbi." Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan. Makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau tobatna, je, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu." Jadi millau alinrunga memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, monro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi ummakmu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak passoi, namate iya tu essoe, iya jamingngi, okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iya tu wennie, iya jaminanna. Makanya iya tu paddoangengnge makkeda to panrite, nigi-nigi mamalkangi namo akkaduami nabaca, sisa ko essoi, sisa ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala ujaming, tama ko suruga. Apa iya tu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid iya memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna. Iya moro pakeanna napakewe, narekko pakeanna napake te mamusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaian yang dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ita na mate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteang memang tina bitta. Maka itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid itu ya tu, mati karena tenggelam. Mate labu, mati syahid tau tu. Biasanya mati syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengngi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na diparewa. Iye, aja diparewa. Majami tu millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Ya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedami hadis saya, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana. Li talibil ilmi, untuk mattuntu paddissengeng. Fahuwa syahid hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi ya ko rewa ni lao bolana, dena ni reke. Ega makiro. Ada idi he. Loki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian. Natakko naleppuki oto na to mate, mate syahidki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko karo matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Luar biasa, Pak. Cuma idi mi makenna-kennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Ja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Pekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Ya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan. Tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Jadi rulle missengi ro makkeda mate syahid moki gamatu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu tidak boleh berwudu. Jadi, aja tasara jenne, ya narusak jenne, tausahakan ima jenne. Jangan jauh dari wudu. Nah, itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Ya. Engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Ya, makanya itu tau makanja ko engka jenne na de tu nakenna ya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campak-campak e. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasa e suruki majjenne. Eki salai bola jenneki. Iya. Nah, dari karawa misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nah, bere mula wana, na bere mana to. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tubuh. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Enang ka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makko lala matane patasi. Takkita makko i magampang yala gaganna tu. Ya, Pak, pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Bisa mo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo, nappa tawakkaltu, nappa kasi alallahi. Sakkammanya tu paddoangeng, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasang te okko lalengnge ku iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ku iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ku iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang. Idi laleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu ya toro na pale yolo aja. Tania, iyaro jo tabaca paddoangeng, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata. Degaga ilo ulleku. Makanya serahkan inappa ki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Itu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ribaca, narekko ciaki nakenna iyaro napaccampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Akkatellu. Iya ko mangaribi ni baca iyatu, nadapi subuh tu de natipu ki tau. Iya ko mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iya ko mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Apalagi ero to? Fatihah. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dari pangokko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, katu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubuki okko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ceaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ibaca neri iyaro. Nappa koro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Naisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, iya tosi talai bolata tasilakang okoro. Appeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakka iye ko lai jokka napaccanringeng iya ribacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkainna, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okoro doi patama. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappuran. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Ya, pi aku baca anu mi de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki oko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele ro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki pana itu. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de ko Fatihah, satu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makanya gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada. Makkeda to panritae mamalkangeng ero, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, deni nau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa taro, tanya ko kiselana yoki, ko kertas saya nappa tempel. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempel iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya, ko ninna wita werewa memang itu. De to ninna wita darat ta. De bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempel ko kendaraan yang nataro tauwe. Itu biasa di tempat emas, seponrong ulawenna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker, ka, oh, macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW asma ini. Sudah disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete dini seng makkeda majanang huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah dipakai. Jadi itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Ya. Kemudian di bulan Rajab ini, Makanja yang kuat, yang magala e, appuasaki. Magala e mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko hadese, makkeda sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de nengka nabuka. Bettuangenna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru napuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja samanna de nengka napuasa. Bettuangenna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain nona ero, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua hadde saulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicara Ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, ko uleng Raja nasaba passidekka, kani wae rinung siba beppai. Ya. Ya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang, iyaro senna, jarakania, oh iya, jarakania, mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Paham maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de, ibantu-bantui. Bisa makkeda, oh, iya nanae massikola, memang kamaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui. Meringankan beban istilahnya. Iyatona menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Makkedami astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkedami astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu tidak kacau bonco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De tona mutlak harus makoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Salawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukui. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Iya ribaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Oke. Jadi iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Pakkoling akkatellu iyaro. Na iya mina maderri di ibaca kapa ko mattahayya ki di. Isaliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna na makanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya wajib dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna na makanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Jadi, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Baca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e, langie melo nola menre. Jadi, iyako de tassalawat, de natabbukka. Pahami? Jadi, iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawatki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi, assalawatki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bammi, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato sanna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Itapala maneng mo iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Keregi na guru iye." Sisenna iyaro te sideppena, natanai ka, nakabbi ka naseng. Wedding ga jepe naseng, ibaca tahayya e ko to millau do. Kaka to mata maka kunrui. Naseng tadakku tania tahayya, iyaro riasa salawa. Naseng wedding ga jepe ibaca tahayya e ko to millau do, dakku aga ji yaseng tahayya. Iyaro dakku baca salawat, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba daipaccio'i alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoni rokko makunru pahang ite. Namarajae wade dissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to yanu itu. Ibaca jolo, tappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitab ni Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Di noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi, dena sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka penguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Yang penting massempajang sunnah kita. Sempajang sunnah hajat. Biasanya tu ko sempajang sunnah hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu rakaat tellu, rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, maka dapat temma korako nappa millau. Pa, iya tu panguppuna sempajang sunnah e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupannya. Termasuk sebenarnya sempajang perlu e, makanya tuli wappasang tu iya, aja tali panguppu tabbat yada. Iya, aja tali panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tali panguppu, de. Namo tabaca kasi sabbu tabbat yada, de to tamadosa. Appalang mi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah aja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedani, "Uwe." Paddarekeni de pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ibaca laleng sempajang. Upasang ya, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Paham ni? Gitu. Jadi iya ko mabbaca Waqiah ki ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko kilaleng sempajang. Makanya ko massempajang ita nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na cicemmi. Gitu ke? Magai? Nasaba pahalana, iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna ko kilaleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki tapalami suratul Waqiah, ko kilalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabaca saliwenna. Apa pada-pada mui tu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro surah. Makanya ada ulama kita itu de nengka diruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya, pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasang ya, pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Ya ko iya aja tapake mangaji okkoro. Aga pa ipake? Sempajang. Sempajangi okkoro. Yolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Itennia wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkiri mi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada mui. Awwabin nasaba to rewe, taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng to rewe, nasaba puraki makkareso ko lino, yurusu maneng jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi isya to monro masigie, aja na to rewe lao bolae. Assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangribi isya. Kega matanre appalanna ko mangajiki ne ko massempajang. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi isya tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Paham ya? Mega mapeddi ulu. Apa engka bacana yo kada-kada. Iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi te, Ustaz. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de na salah. Rogi mi. Ko to melo maddeke pahala, de na salah, mangajiki, malolongengngi appalang. lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Sempajangi okkoro nasaba wettu sempajang iyaro. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Enri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namo mi suroki massempajang de to nawedding. Apa nappiang memettui nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insya Allah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Iya. Jadi, okki tu monro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkan iya. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Tapala'mu qul a'udzu birabbil falaq to? Pasang de tapala'i mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo dibaca. Itu wasyams surah ke-91. Ya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi sibawa wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ya ko de tapalai tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Runtu ko haddese, maka Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa ni baca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe ni awita iyaro HP na mani tuli napakko ako mangaji wi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippe na iyaro, dena pada tu barakka, sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhar, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawa mi tu Korangnge 2000 tappalanna. Tapi iya tosi ni akkalengi, tuli karawa battosi makko nappa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ya kan? Itu aja. Apa engka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa battoni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra nappa ipake massempajang. Sholat sunat syuruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunat isra. Jadi monrinna subuh tu deka sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunat isra'e, sempajang sunat duhamo ri pammula wettue, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunat syuruke panguppuna wadduha sibawa alam nasara. Disunahkan. Iya sempajang sunat duha di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunat duha di awal waktu, liangngi paddoangenna. Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunat syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu. Salah. Yang ketiga, iya ko sempajang sunat duha di awal waktu, itu dimasemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunat syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa ya ketellu. Sisalah. Jadi ko engka tau makkeda, iya motu sempajang sunat duha di awal waktu, iya mato syuruk, tania. Tidak sileangengi, ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunat. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de'to gaga tapigau ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi'e. Assikkiri-sikkirini, aga baca? Tabacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Apa? Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itu tu Fatihah. Itu sikkiri laherang, sikkiri rahasia, dan sikkirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iyami ko malam-malam mai tappa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marejji to, mo massikkiri marejji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca. Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah. Itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.